Malam adalah rindu yang gelap dalam kesepian. Di langit ada air mata menjadi bintang. Bulan masih pergi, sehingga waktu membiarkan tangis menunggu pertemuan. Seketika malam semakin sunyi dalam kegelapan. Sayang, jika kamu ingin memilih salah satu pasangan calon di pilkada saat ini, hati-hati di jalan ya. Pilihlah sesuai dengan hati nuranimu, sama dengan saat kamu memilihku sebagai kekasih yang terbaik. Tetapi maaf sayang, jika bertahun-tahun lamanya aku memilih untuk berdiam diri, membiarkan pesta demokrasi berjalan di sana-sini, lalu aku tidak sejalan denganmu, berhenti memilih karena rasa kekecewaanku. Titip salam kepada siapa yang kamu pilih. Titip salam juga kepada siapapun yang akan memenangkan kepemimpinan itu. Buatlah aku kembali percaya bahwa memilih pemimpin adalah keharusan yang tak boleh kutinggalkan. Sayang, selama ini kepercayaanku kepada politik berbeda dengan kepercayaanku mencintaimu. Aku sudah tidak percaya lagi kepada politik. Aku merasa kecewa melihat banyak janji yang bertaburan, tetapi dengan sengaja mereka meninggalkan. Bahkan mereka tertawa di atas penderitaan. Sayang, titip salam buat siapapun yang akan menang. Bawalah bangsa ini kepada kejayaannya. Terbanglah tinggi di angkasa. Jika sudah memilih, pulanglah sayang. Bekerjalah seperti biasanya. Jangan terlalu berharap untuk membuat dunia ini sejahtera, karena pemimpin kita sangat sulit untuk bisa dipercaya. Kamu sengaja menyiksaku dalam setiap buayan kata-katamu, menyapaku sebelum aku pulas, bahkan setelah aku bangun bersama embun di pagi yang cerah. Kamu tahu, aku terpuruk dalam rindu kepadamu, menyesakkan dada setiap waktu. Bahkan kamu menggantikan Tuhan dalam salatku. Kamu menyiksa batinku dengan sempurna. Tetapi kamu berkata bahwa apa yang ada di hatimu hari ini adalah cinta seorang pujangga kepada kekasihmu. Tanpa kamu sadari, kamu telah membuatku mati sebelum aku hidup dengan indah. Narasi yang kamu bangun atas nama cinta, tetapi melemahkan semangatku dalam berkarya. Kamu adalah sukma yang sengaja dikirim Durjana untuk menghapus perjuanganku dalam bingkai cita-cita. Aku muak dengan sapaanmu yang tiba sebelum waktunya. Aku bermukim sendiri dalam perjuangan, tetapi kamu datang membawa kehancuran. Jika kamu benar mencintaiku, maka aku mohon, biarkan aku hidup dalam bacaan buku, membaca sekitarku, bahkan mewujudkan cita-cita bangsaku. Setelah semua air mata bisa kuhapus dengan sempurna, maka ku izinkan kamu hadir membawa seperangkat alat sholat, tepat di mana aku bersujud mendoakanmu untuk masa depanku. Aku ingin merebut purnama dari jelmaan durhaka, munafik membakar tanah subur dari tawa. Tubuh tertutup janji dibius angin biadab yang fana. Tanganku memberi pisau lemah sehingga hancur malapetaka. Gedung-gedung mencakar langit, segersang tanah dihujani air mata. Tangisan balita sang ibu merobek mimpi dari kuasa. Jahanam janji kursi membabat habis cakrawala. Aku ingin menikmati vagina yang terbuat dari air mata. Suatu hari nanti, gunung-gunung akan hancur. Rantai diikatkan kepada mahkota dari tangisan seorang pelacur. Musnah sudah kehidupan. Aku mencintaimu dari syair yang berserakan. Ayah, betapa aku benar-benar mengerti arti senyum dan tawamu saat memandang istri dan anak-anakmu. Kamu adalah laki-laki hebat menjalani alur sakitnya kehidupan. Diterpa hinaan yang meneteskan air matamu, tetapi kamu hapus dalam kesendirian. Tidak ada yang boleh melihat air matamu selain kesepianmu. Entah di saat kamu lelah berbaring dalam tidurmu, atau bahkan di saat kamu berpaling dari tawa dan bahagianya semesta. Ayah,
kamu tidak pernah berpikir tentang kebahagiaanmu sendiri, karena bagimu, kebahagiaan sejatimu ada pada semua orang yang kamu cintai, terlebih istri dan anak-anakmu. Kamu adalah pelindung terbaik yang sepi dari sapaan manja. Kamu mampu membahagiakan langkahmu dengan air mata. Sekalipun ada banyak orang yang menghina dan meremehkanmu, kamu tetap melangkah tersenyum. Kamu hebat, ayah. Kamu mampu menutupi sakitnya hinaan hanya dengan senyum indah di wajahmu. Sejak kapan kamu menjadi Tuhan bagi yang lain? Padahal debu yang menempel di kakimu belum tentu lebih buruk daripada isi hatimu yang sebenarnya. Memberi nasihat boleh, bahkan menjadi anjuran agama. Tetapi nasihat yang kamu berikan jangan sampai melukai perasaan orang lain. Gunung yang tinggi tidak selamanya indah. Justru rerumputan yang sering kamu injak adalah hijau yang indah dipandang mata. Sorban yang kamu pakai adalah rindu menjelma kasih sayang, tetapi ia akan menjadi luka jika kamu tidak mampu menggunakannya dengan bijaksana. Bisa jadi orang yang sering kamu hinakan hari ini adalah orang yang sangat dicintai Tuhanmu. Kemana kamu akan melangkah jika setiap pijakan kakimu membawa luka bagi orang lain? Padahal miliaran waktu telah kamu terima dari Tuhan yang Maha Bijaksana. Seberapa jauh kamu melangkah, seberapa lama kamu mengarungi lautan pengetahuan. Jika hatimu kering dari cinta, maka jalanmu sia-sia. Biasakanlah untuk menunduk, memandang bumi dengan air mata, lalu menatap langit dengan cinta. Maka kamu akan menemukan tetesan sunyi bernama ketenangan jiwa. Laptop yang pernah kamu pakai menjadi teman setia di sampingku. Kupeluk pada saat aku merindukanmu. Bahkan aku ciumi setiap keyboard yang pernah kamu sentuh dengan jemari indahmu. Laptop ini akan semakin membuatku semangat dalam berkarya, terlebih membahasakan namamu kepada semesta. Hadiah terindah dari sepasang mata yang kucintai pemiliknya. Sampai mati pun, biar ku simpan menjadi kerangka. Dalam setiap word yang pernah kamu tuliskan aksara, kamu simpan dalam folder yang sama, atas nama cinta yang tak akan pernah aku ubah dengan nama perpisahan yang menyiksa. Dokumen yang kamu simpan penuh dengan cerita manis tak berkesudahan, sampai aku sengaja membeli segala perabotan untuk menjaga laptop pemberianmu dari debu-debu yang menyakitkan. Setiap helai rambut bercerita tentangmu, keindahan alami yang ingin selalu bersinar. Dengan sampo ini, keajaiban dimulai, memberi kelembutan, kilau, dan perlindungan yang tiada tara. Bersihkan dan rawat rambutmu dengan cinta. Setiap tetesnya menembus hingga akar, menjaga kekuatan, keindahan, dan kesehatan. Seperti cinta yang selalu tumbuh, tak pernah pudar. Rasakan rambut yang lebih lembut, lebih kuat. Setiap langkahmu penuh percaya diri, karena rambut indah adalah pancaran dari dirimu. Sampo ini untuk kecantikan yang sejati dan alami. Mari mewujudkan rambut impian dengan sampo yang peduli, karena setiap helai berharga. Banyak orang berkata, seandainya waktu bisa kuputar kembali, maka aku akan memutarnya kepada waktu di mana aku menangis hanya karena ibu tidak mengiyakan yang aku mau. Tetapi orang berkata bahwa mengharapkan waktu bisa kembali adalah kekecewaan yang sia-sia, bahkan membuat air mata mengalir deras menguras bahagia. Kali ini aku berada di titik merindukan masa kecil itu, masa di mana aku penuh dengan keceriaan, masa di mana aku masih belum mengenal sakitnya dikecewakan oleh banyak orang. Hidup di zaman ini, zamannya orang tidak dihargai,
jika berada di posisi terendahnya kehidupan. Aku benar-benar merasakan kesakitan, melihat kehidupan yang serba kekurangan. Teman menjadi air mata, keluarga menjadi luka, bahkan kehidupan terasa semakin deras menyiksa. Bekerja kepada orang yang masih sama, suka menertawakan kehidupan yang celaka, bahkan menguras habis tenaga kemurnian. Kerja tidak dihargai, selalu berambisi untuk membuat orang lain lebih keras lagi. Padahal daun-daun berguguran pertanda musim akan berganti. Hanya orang-orang yang memiliki cinta, ia akan mampu merasakan pahitnya bagian yang tersembunyi. Aku benar-benar merindukan masa kecilku.